Цхьа къобал дай, цхьа. Муха муха? Елой. Амана яри цхьа дӀайоьдуш телефон еш ю. Алей, ма хаза керт ко, ма хаза даза керт, ма ойла керт, ма хаза муха ца вали, баз даза, цхьа телефон еш ю. Это дом потомков авлия Баматгири-Хаджи Митаева, в народе известного как Оуда. Глава Чечни приехал по приглашению Муслима Митаева. В память о первом президенте Ахмат-Хаджи Кадырове сегодня здесь совершили обряд сагӀа и зикр. ХӀара Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, хӀокху махкана, тӀаккха шен са, дегӀ махийна дӀа а делла, хӀара паргӀато вайна хӀоранна сине, дегӀе кхача а кхочуьйтуш, Делан эхаре дӀавирзина ву. Цу везий сийлахь волчу Дала цуьнан гӀазот къобалдойла. ТӀаккха цуьнан дакъа мел долчунна Дала ийман, собар, собар цӀе лойла. Тахана иштта Ойтрахь вирд деш ша бекъ хьа а кхайкхина, Ӏовдий вирд мурдаш бу тахана хьакхайкхинарш. ТӀаккха вай дерриге а, тӀаккха и устаз волуш, тӀаккха дуьнен чу хан-зама йоккхуш ду вай, цу кханале догӀу долчу къематдийнахь. Иштта цунна шапаӀат байракх кӀелахь гӀитта а дойла, иштта массо а устазаш вай бу уьзуш, Дала уьш вайн шапаӀат дай бойла, Дала хӀокху къома а, хӀокху халкъа а, хӀокху къам, хӀара халкъ цхьаъ дина, тайпа цхьаъ дина, вирд цхьаъ дина, тахана дӀахӀоьттина хьавогӀуш, вай беркате паччахь Рамзан-Хьаьжи ву. Дала дуьнен чу йоккхуш йолу хан-зама беркате кхин а са а воккхуш, шен безачарна, ша везачарна цунна гӀо ца гуш, дуьнен чу хан-зама маьрша яккхийла цо, Дала тӀаьхье беркате йойла. Уже в доме Рамзан Кадыров рассказывает о том, что в регионе представители всех вирдов находят общий язык, знают и уважают друг друга. Сплотить некогда разрозненные вирды удалось благодаря курсу первого президента. Мамад волчийн дон да вай. Аша бада вай, дон цо дон. Бакъ бахьан даш. Дуккха хӀумаш дон. Дайка сой тир лес дон. ХӀара дай, важа дай дон, шен луъ-луъ ша дон. Цунах вирдах бизнес хин дон. Лелаеш болу нах бац дон. ХӀан-хӀа, иштта аьлла, вуьшта аьлла, боху. Бахьан хан дон, хӀара некъ нийса некъ бу, некъ тӀехь дон. Амар Ӏали некъ дон. Делан динца нийса некъ бу, хӀокху тӀехь некъ тӀехь совца деза вай дон. Кху тӀехь дерг дон, ша боху хӀара дерг хила деза аьлча дон, дуккха лоппа дон, ма дӀа беркат дер дон, дуккха зуламаш, дуккха дон, баркалла бохуш ду меттигаш дон, дӀайина, овший дон, сунахьта дон, Хьаьжина, Ӏовдина, лууш хӀума дац-кх дон, хозарна дошну, къастар. Однако до сих пор находятся единицы тех, кто по-своему трактует религию и слова устазов. Как отметил глава Чечни, эти люди, не владея знаниями, пытаются ввести в заблуждение молодых людей. Уггаре чӀогӀа суьпа нах буй, уггаре чӀогӀа ямарт хила керлаш волу нах буй, уьш бу барт галбоккху. ШайтӀан кара боху, шайтӀан кара боху дон. Цара дон, шайн хууш ма доцу, шайна ас со бохуш долу ду, и дезар бахьана долуш. Цундела дешна наха, Ӏеламчу наха охьадуьллуш, хӀара ду-кх, дон, суннат, хӀара ду-кх ойла йина некъ, хӀара баьа. Вукхара и ларбойтуш, иза лохна Хьаьжин мурде боху дон. 30 хьаьжаш дийца йиш йоцуш, ала йиш йоцуш, лелийна а доцуш долу 30 тӀекхоьллина сахьт дара-кх Хьаьжин балахь. И цо аьлла цхьа хӀума цо дича ойла а доцуш. И бахьана цо вовшийн чу а ца боьлхуш. И бахьана вовшийн чу а ца боьлхуш. Вовшийн тӀе а ца боьдуш дон, 30 хӀума дара-кх дон. Уггаре галдаьлла, Ӏаджбари я бушаш бохуш дерг, уггаре галдаьлла, цара уьш хьерабойту нахала, цара беш дерг дон. Цуьнан хьалха бойту наха шен тобер бахьана дуьхьа дон, вовшах тӀе лелош дон. Хьан даьлла хьо шу дуьйцу дон. Сайпуд ваха хаьий дон, дӀа Дела, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, цӀа веана дац дон. И цӀа ца веачий дон, вай дӀакхайкхина цара чекхдаьлла, дела, ваха хаьий, цо боху хьо сайш боху, Ӏелам стаг ву, бусалба дин дон. Ӏелам дойуш стаг ву дон. Хьо сайш боху, шу кхин хӀун тӀе кхолла дон, Хьаьжин, аша дуьйцуш долу хилча дон, иза дон, цо и цхьаъ цо аьлча жоьжахати гӀур. Дала фарз дина тӀедиллина долу рузбан ца ван мега. Фарз варах долчу дон, Хьаьжин шовда мелча марха ца доху. ХӀун яа дина, мин яа дина, хӀун ю аша юьйцуш, шу хьер доллуш, шу диш кхин хӀун сахтал дон, кхолла доху. Кхин хӀун харцо кхолла доху, Хьаьжин тӀе дон. И Дала, пайхамара боху деш хила ма ву цуьнан ойла дон. Дала, пайхамара иза дон, дӀакхайкхадархьама, и дӀадерзадайтархьама, и чӀагӀдайтархьама бен дон, цхьа а ойла ма вина. Со тхайн дас боху цуьнан араваьлла со баккха. Ас боху хьо даккха дон. Хьайн дас боху, хьайн дена хьо тӀе вуьту ца, хьо дена вист хуьлуш долуш, хьо хӀун кӀант ву, да? Ахь хӀун боху кхин бу? Нах кего баьхна, ша вай ишна бу. Тхан дас элира, ю тхан дена дуьхьал велира, ю тхан дена ахь Ӏад элира, ас хьо тхан хӀун элира дон. Вай муха, ахь муха олу дас дон. Хьан да-нана керста далахь. Уьш церковь чу ма дига боху хьоьга, уьш церковь чу хьадале боху дон. Хьан ги боху, и цӀа бан боху, арабевлча дон. Хьан дайна оццул чӀогӀа дон, муьтӀахь хила везаш дон. Шен дас дон, цхьа хӀун яьнна, мин яьнна чу, ша реза вац элира, ша реза вац ма аьлла, со цунна дуьхьал велира. Ахь юьйцучуьнга тхьо, ахь ден дуьхьа, Расул, шо вайн, ахь юьйцучуьнга тхьо. Хьо хӀун дика болх бо волуш ву ас. ЧӀогӀа таг волуш ву ас, балха тӀехь тхьо, шен ден дуьхьа ваьлла ша. Уже на выходе глава республики встречает одного из старейшин Вирда. Он поблагодарил Рамзана Кадырова за всё, что сделано для укрепления ислама в регионе. Везий сийлахь волчу Дала ша тӀаьхье хьалхе беркате войла. Рамзан, чу ган ца гуш, валан бакъдолуш хьо адам шуьш галуш вац. А, мичахь ву, хьан ву, ма ву? Везий сийлахь волчу Дала ша, эца Хьасайна, Хьусайна, элчан йоӀ ПетӀамат, Делан салам хуьлда, цаьршинна декъа шуьш гӀатта войла. Кханалерчу къемат дийнахь шайн ненан урдо хьалу аьлла дӀахӀуттур волуш ву баха ши. ТӀаккха иштта и хӀара зуькар дар, хӀара сагӀа даккхар, хӀара маьждигаш дар. Иштта веза сийлахь волчу Дала хьуна делла ца хилчахь, хӀара лела а лур долуш, боккха болх бара. ТӀаккха тхаьш Ӏаччахь цунах даккхий дезаш Ӏаш ду. ТӀаккха хьуна баркалла ала, хьуна Дела реза хила ала, тхуна хуур доцуш, Делера хьайна ял яьккхина, хьайна баркалла даьккхина, мел тӀе бу хӀара. Везий сийлахь волчу Дала ша и къемат де шун лаамехь долуш Дала и паргӀато йойла шуна. СагӀа Дала къобал дойла. И шуна баркалла ма-дарра ала, ца хаьа суна. Тхо дукха баркалла бо Ӏаш догӀун хӀинца догӀун. Веза сийлахь волчу Дела реза хилийла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Иштта тахана Муслимара Ӏовдех догӀун цӀарах маьждиг дан бакъо елла тхуна дац догӀун, ойтар да ма а догӀун. Кхин дӀадур ду догӀун, тхо ду догӀун. Мухьаммади цӀарах маьждиг дайтар догӀун. Иштта массо тхайна бакъонаш луш тхо хаза гӀийш Ӏаш ду дац догӀун. Тхо дукха баркалла Деле, ма догӀун. Муьлхха тхо доцург хилийша ма дара цига догӀун. Сан цаьрга и дехар деш, и болх беш веана да вац хӀинца хьуна тӀе кхаччалц. Хьо ма иштта Дала даржехь лакхаваккхийла, Ӏовди велис вийцина веана ву хьалхе дуьйна цо вийцина вара. Цо ма вийццара, эс некъа тӀехь хьо охьавеана а ву, веза сийлахь волчу Дала ша тӀаьхье беркате йойла. Веза сийлахь волчу Дала хьогӀах, боданах, зенах, зуламах шу лардойла. Аша мел лелорг Дала шен дуьхьа дойла. Баматгири-Хаджи Митаев, известный в Чечне устаз, родился и жил в 19 веке. В Шалинском районе в селе Автуры находится зиярт Баматгири-Хаджи. Именем его сына, шейха Али Митаева, также названа одна из центральных улиц Грозного, а мечеть в Цоцан-Юрте носит имя их потомка Магомеда Митаева. Ясмина Гацаева, Дауд Куруев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.